Je nasanze na twebwe abavyeyi tubifisemwo uruhara. Ati kubera iki? Twe twigeze kugiranira ikiganiro n'abakenyezi mu kibano, tuko turigishanya inyigisho twe twarose ku ngwara yo mu kigo. Ico gihe abamama nyene baratubwiye ibintu byinshi, ca dusanga ahubwo nabo nyene byinshi ntabyo bazi, ca dusanga no mu byo bazi ntibigera bafata akanya kugira ngo babiganirire abana babo. Ca dusanga rero muri ya mico y'abana bitwara nabi, hari igihe usanga bariko barabibonera no ku bavyeyi, nabo nyene bitwara nabi, bigaca bituma na rwagwaruka ruboneraho gufata ingeso mbi z'abavyeyi. Ku mashure naho bivanye na programme, je navuze ati ndi muri kw'ishure shingiro, bivanye na programme twebwe twifuza gufata abana tugire gute tubaganirize, bigakunda, ariko umwanya ukatubana muto, ugasanga hari n'abakubwiye igituma bashobora kugwa muri ivyo vyaha. Rero nagira nsabe, nabonye umushikiranganji ajejwe ibintu vy'amashuri, bishoboka kibe ikintu gifatwa nka nkama ku mashure, nubwo yoba rimwe mu kwezi, batange ako kanya nubwo kuba ari akisaha imwe, hanyuma dushobore kuganira n'abana bacu. Murakoze. Tuzaba dufata itegeko rimwe ryo kwa Magufuli, tubanza amatari yaje kwa umuseruki, hari ishuri tujyako, barambarira abanyeshuri bati rondera amashuri y'abo bantu babyara dushaka kwiga. Aha rero nanjye natunze kubona nsanzeho abarongoye amadini, abarongoye intwaro, mfasha dukora iki kugira ngo zigabanuke? Uriya mwigisha namushimiye icyumviro muduhaye, ndaza kuzobikora, ariko naho biratangaza. Imbire nzogenda muganire nabo n'urwo nta ngorane, babarezi nabo babatwaza izo bazobivuga. Ega n'ikibazo kinini, ikibazo kuko jewe nasabye n'ukuri duhaguruke twese twige icyo twokora zigabanuke. Hari n'abantu badufasha bakambara ngo ugende ugufasha babyaye, oya, hari abariko baraza partenaire jambarira ngo ndagufashe ku mashure yose nshireho ubufuko. Tugerageza kuraba yuko imbere y'ikindi gihari. Burya rero abana bavuka base ntibabazi, hari ababemera n'abandi babazi. Hariho akarorero benshi bageze kuduha akarorero, ati umwana nyina araza kumubarira se, umva aravuga ati na se ntiyamwemeye. Ubu rero ngo aragenda ku bantu bazi kurasa, ati nyigisha kurasa. Umunsi umwe atubwira nyina ati warakoreye iki urampisha data, data nawe ntiyanyemera, nzobakorera ikibi. Urumva rero ko hari ingorane nyinshi, dutegereza guhaguruka twese tukumva yuko abana bacu tuganira zikagabanuka.